Ia tuma ile te alofani ia alofa lesi metasi le na fo mai le tautua si fonga le mua ia na pespenga so fifilo yo nei taimi o le aoli le wo tau di mai na le lisi o tato au le manu Samoa le ta longa male au malo si fiti o le taimi le fa tulanga mai I o le tolu taimi Samoa tolu le aoli le ngole fa taimi ni usila ai o le aula le nei o numero tasi o le prop o Jordan Lay numero tolu o le si prop o Paul Alo Emile o le huka Ray New Year loka numero 4 Chris Vui numero 5 Taleni Seu numero 1 Stephen Luatua numero 7 Jack Lamb o le numero 8 Fritz Lee ma o le kapteni foi nalo tatou au o le numero 9 ele atara e nari numero 10 Christian Leri Fano 10 tasi tu mua manu 10 Duncan pa ia aua 10 tolu ia o Stacy Ili 10 fa Nigel Awong ia mele 10 Danny Toala o le au fa leo ia o le li 10 Sama Malolo 10 o Titi la Mostele 10 Charlie Faumuina 10 Brian Alenu Ese 10 o Genesis le ma mea le malu 2 tasi me lani matavao 2 Tianklo le wila 2 tolu Ed Fido ia o le awali ia o taimo mua leu ta alo I mo Samoa e o fiai Steven Luatua Sama Malolo ia po Malolo Titi la Mostele to tolu le awali ia o taimo mua leu ta alo le tatu au o le taimi Samoa o le ta alonga la stona I nei le aso lufuruiva o Iulai I le tolu I le afiafi po le tolu le awauli ia o le taimi ni usila o ingo le faa le fiafi o le na ova ai I lunga o le alata le na ufa yatu ai o le TVNZ Plus I alata I o ta alonga o le taimi na ova ai ina o le afo le tolu I le auli ia ai toisiaki ane o ela wala ata pe amautu I ona longa mai lea ia mo le silafia si o tātou tuno ia o le wawai foi nai nei lisi o tātou au ia tātou sia le tamwhaia nei tama talamoni ai ta aloro au o Samoa ia tātou uma o Samoa tali uma le taimi o le tālonga
Ia, lele, ole a whau nei tātou whawhiwhianga pesen nei tū la, tau tua le nei siu whonga le nau mua tasi, tau whawhonga i tātou telefou, tau whawau fo ilo le tau tua le nei aso, ia se i mahe ahi al tātou whawhiwhianga le tātou tolu, tātou tasi, mahe al tau tua lungo le tātou ala leo, tasi ono tesi ma le tasi whamo, whawau e tātou Facebook, YouTube, ma le tātou api, i le tātou whasalaunga. Se te whaasa o tua se whamatalanga no whai atu ai tūlou lava. A whai o le taimia Samoa o le toru lea wa uli talonga. O le lua lai lea wa uli taimia ni usila. Ia o le whaasa onga le nau se atua. E tasi le tū lai vave i Samoa. O le alau te whai e tūlunga o le vaenga le TV NZ Plus. O le taimia le amata me le whaasa longa mai apia. O le toi 10 minute le lua. Toi 10 minute le rua i le awa uri la stona i nei. E tau o tū lava le te au le whaa. Lona winga, le alau o mautu lava la le taimi le tālonga o le 12 PM taimi Samoa. 2 PM taimi ni usila. Ea umailo i nāmas whamtalanga. Awala ni ngalo le tātou taimi le nā. A siaki pifo i lungo lau TV 1. I lau TV. Ia pe ona sau ai ale ai ia na e. Whaile o sau account i lungo le TV NZ Plus. Le vaenga o tālonga, ia nā sau el tātou tālonga i le. Toi se 10 minute le rua i nā uri la stona i nei, tālonga fiti. Sila mai le langi le la le oe o Samoa wanau nau ya ilo loto atoa lo ola malo si emo mau pea o ilo uanganga
taanga ua tulo loto atoa oe ole la o Samoa ulo aloha mo oe ele uma e tu mau pea se yo i le unga oe ma ua tasi olo sila mai le langi le la le le oe o Samoa nau nau ya i lo loto
sami e toi sua mai o ai e fa asino ngota o le masina o semana lilo tau fia o fetu lo upolonga ua o vai vai ai muititi lo te tau mawhai sila upile tau mai se vai o te utu mai na se le ofa le sa o fia fia Malo si matangi tatafe mai tiua le fili o le tino le asata amilo la ngona o le loto le tali o la tatalo lo upolonga ua o vai vai ai Titi, la ulota tang mawhai se la upile ta umai se vai o te utu mai a se le lofa le sa o fia fia tau taia e tu ina nang whaala vela te Ua toi a tamai le ui i sa tau mate Ua si i lo ulima toi whaulo ta ainga lo whaamangoni le tūmau te aia ita Lo upolonga ua ohu ai vai ai Muititi lo ulota tang mawhai Se la upile ta umai Se vai o te utu mai Na se le lofa le sa o fia fia ai
Toi whaatala whaatu o le whaapoponga o talafou mai le si o fofonga o le laumua I Wellington. E fitu se fulu isi fale e silia malta itasi fonga fale I le atunu o be e tali tutu sama le Loafers Lodge. Wailoa I se saili linga po se su enga le Malo e le ini pai o tometia iona whaapasi I fole sua vai be a fia I se mu o le a mata su enga I fale le masina a sau ma o le tali tonunga o I unga o le a maua mai ai o le avsosani suinga le tula fono. O le taimine iolo o whaanga soloini suinga vave ele minister fale Megan Woods e awhia ile whaioni a ia inga fau ia tausisia I lato o whaia su enga o fale pe au lato tu ina atu a lato ripoti pe o tala whea ngai lelelei ma le malolosi o fale. Ina uatula I maile whaalavlave lena mua I le Loafers Lodge I Wellington ma mauma waini soifua na tala no ai le pale mia Chris Hipkins I le minister ina ia tanga I tu la fono fale ia ele tasi se fonga fale o lo nofo maututongi I tangata ma ia ilo pe tala whea ngai I le nofo na tosi atu Woods ma le polisili o le MB po o le matanga luenga o pisenisi whaafotunga o mai e fōmanga luenga I pule nu uma ma pule ngā nuu ma talo sanga ina ni whaamaumaunga e winga I eitu ainga o fale I o lato a ai ma sa mawai le fitu se fulo ni fale whaape o le Loafers Lodge e le ini paipa mo le suawai pe ato tupu ni mo po ni sprinklers o le tele o ia fale e au Kilani Wellington ma Queenstown Lakes. Sa poto au whainga luenga mo le whaunga o fale o tangata lau tele whaapea ma iwi I le taulanga pole no whaunga o pisinisi au Kilani e whaapa ia le vaenga tonu lava leana mali le wai taulele ai to o tolu I whana I le vai aso talwai o tupunga Sipiliano mai Wattle Downs Vasful Whātau Sanga ma Solomona to o manurewa whaalima tau sanga sa maliliu ina ua tawhanaina e Mato Reed lua whātau sanga le matua I le tae au la sutofi talwai e to avalu nisi tangata na manunua e au fia I maseleo leo o Reed na maliu o na oni manuanga na toi whaau o eia lava ia te ia ma sa whainga luenga I foi I lea ngā luenga a o whaanofo vaava aia mai se soltu la fono na ia whaia. Sa whaia se whaapaianga ma se karakia I le whale na tupo I leo se whainga whaatasia ma se whaapaianga na tatala I lau tele o le atuna o I te komiti tanga na awa iai ma le pule nuu au Kilani Wayne Brown ma nisi pe a male to alua se lau na ta uele sui tai fono le ngāti whātua ora kei o ngāri mublea o le karakia e toi whaamamama whaatula ngai lea no whanga ina ia toi whaongai peo na masani ai o se awa noa fo I mo I lātou e iei le piitanga ie na fia mai leo se whainga whaape matangata whainga luenga e toi tō mana tuai I le whaalawelave na tupu. Wa ioi whaatasi le pālemi o New Zealand Chris Hipkins ma le pālemi o Australia Anthony Albanese e amata ni whainga mani awala e whaawhaingo fie so longa le lei ma le toi whaalawelave I nai feo ingai le wao atunu o e lua. O ana nafina wheloa I eita I o Malo e lua I Wellington ma o le taimi mua mole wa siasi mai ai Albanese I New Zealand. Talo na avea ma pālemia ai o le lima I leo wheloa ingai le wao ita I e to alua. O fono tanga whaale tausanga Australia ma New Zealand wa whailonga I nai le whaase fulu tausanga o so tanga vāvala lata. Tau I le tamau ainga o le lima sefulu tausanga o tuungai whio inga le wao Australia ma New Zealand ma le valu se fulu tausanga o le alo I ona ia I o sui o New Zealand Australia whapea I Australia I New Zealand. Wa I o e ita I e to alua e tu whaatasi se komiti po o se vasengo ni tangata whaapitoa mai e tunu o e lua e sa ili ni awala mani whainga e a tili whaawhaingo fie masolonga lele e whio ingai le wā o Malo e lua. Mai se fululua masina I e tatauna whaanga I o iai lea fuafuanga e tala noa lea whaala potopotonga I awala e whaititia I whaafita uli o lo oa a whiai whio ingai tua o I Malo e lua ai le ngata I lea o awala e pui ai tua oi o tangata saonga le mō ma le soifua malolo ina maini whaafita uli e ono la matia ai. Wa whaasilsila le Malo le ato ilo le whainga o tala o le tau le olo o whaatinoina ele Met Service ma le niwa I se pepa o whaamatalanga na whaamaoni ele minister mo au nangai umia le Malo Tangen Web o le amataina le matanga luenga o tupe ma le matanga luenga mo pisinisi
Whaafotunga o mai fōu mga aluenga, le iloilonga a matatu ia September, ai o atu ia Februari lua whelua wha, ua wha o atu se ripoti whaaiu, o le a wha autu le iloilonga le wha le lea atili o le polo kalame, ma ia o fia i ma le tūlanga o le suinga o le tau, ma isi vaenga tā ua, ia iei le whasota inga o le polo kalame o le tala o le tau, ma le malamanga o a fianga mai lo longa, mo a ai ta itasi whape mga luenga te tele i te tono le atunu o. E luas fulfitu tau sanga se tau lea au kilani o whaasalaina i le wha wheta la, mo ua tā awhia na mea whai ngā luenga e wha o ngā ila na ngā luenga, ua wha amatalaina e wha o le tangata New Sila lea, o pito silo na tele taimia mawai o wha atino ni solito la fono i whaangotanga, e le wha atasio na maua o whaangota i le vaenga o wha isa tasio wha asao. Le Long Bay o Kura Marine, ma ono whanga i e whaasao na whaangongotai ni tangata, o whaalima o na lapata ina e leo o fisa o whainga whaiva, male au whainga luenga al matanga luenga o le whaasao, lea tau lea, ina ua maua o whaangotai. Peita ai sa whaawa ulava o na ia whai e to saima se whaamatalanga se sui o le matanga luenga o le whaasao, o nisi o taimina mawai o whaangota i lea no whanga o le tausanga taluai. Lea na ia nanai nai se atopa au o yeini pāua i tua o se papa o le aso luas fulu lima iuni na mawai fo i o whango tai lea lava no whanga a o iei maseta mai titi ai o lana tala sa ta alo i le mata whanga. E lua se lau fitu se fulu miliona tā la o mativa ai le tamao a ingo New Sila ona o ana tupe maua o lo awina ato i atunu ese e whaitau se lau miliona tā la leo wha ingo tupe sa le i mawhai o na mau mai la fonga le tau sanga taluai o na ele tutusal wha atulanga ngau la fonga i le vao Malo e tusai ma wha amatalanga mai se ripoti fōu o le Tax Justice Network na tā wai le ripoti na sifi i atunu i whafo le lua te sima le 5 biliona tā la na maua i tutono New Sila a ka mumpani e tele atunu e whaanga i o iai ala tau whainga wha pisinisi ma mise New Sila ni la fonga e lua se lau fito se 10 miliona tā la mai i atope maua. O le whinaua lea wha la potupotonga e le tala whianga i le polo kalami o lo whaanga i o iai la fonga wha avao Malo. Ma maua i lava le avano o kampani ia le tasi se atunu e whai ai a lātou pisinisi, lātou te mawaini polo fiti e le tāla whiangai, na tā ua le taitaifono o le Tax Justice Aotearoa o Glen Barclay, e ave kampani nei, a lātou polo fiti vaenga ese o le lalolangi e whala i titi ai a lātou pili o la fonga e tutongi, ai atili tele ai a lātou polo fiti, atu i tupe Amerika, e tu samale afe 5 miliona tā la, e maua i tutono New Sila ia kampani, ai lātou te aveina i si atunu upe ona saunoa Barclay, wa misi ele avano New Sila, ini tupe tu samale se lau onos fulfitu te simaleono miliona tā la Amerika mai la fonga, na se manue mawhaiona whaalu ia onga, soifua maloloina, ngā luenga titele, whaapea fo i le tali atu ia afianga mai le suinga o le tau. Ua whailo le popole o pisinisi e la talataane i ele o aukilani o lo o maangoto po sinkholes. Ona e le oilole tūlanga o le a o ia lātou pisinisi, ina ua whaasala lawe o atu le whamasina le umi, e whaieni ngā luenga e toi whaaleleia ia mga ala, o le awala le College Hill Road, e bisi, ma ua ieni si mga ala ua ui ei ta vale, e tolu mita ma le afa le umi o le vaenga o le awala, le ua maangoto, Malo ona nati le pule nganu e tau file toi whaau popo o nisi vaenga e toi maangoto o le asonga fua na tōla i mai ai lea whaafi tauli. I whawhata New Sila, o le vai asone ina whaalaulo ina i Elon Musk, ma le pule silo le Twitter, Linda Yacarino, se whaailo ilo fōmo le au nanga fsota ingo le Twitter, ma ua sui ei se li o li la poto, a e tusi e totonu se e ki se sui le whaailo ilo le ana masani ai, o le manu lele lanu moana, sa whailo e Musk i le aso salo na mana onga, e sui ei le whaailo ilo a le Twitter, ma sa i efsiling i le whaitau miliona o tangata e whaonga aina, lea awalo fsota inga, pe mana na oi sui le lanu moana anga i ile uliuli o le whaailo ilo tuai sa tuusia ni tangata tolu i le tau sanga ilu afis fululua. E te le lawa ina whaonga aina e Musk le mata itusi o le X po le e kisi i ana whaailo ilo
Pei fo I ona yeila na kamupani o le SpaceX, talo na whaatawina Musk le Twitter, wa tele tangata whaingaluenga u whaamalolo, ma ua pa uma walalo whaasalaunga. I ta'alonga, o le tamaitai o Maria Salamasina o Samoa, o le alau whaliwe sosani mo le ta'alonga Argentina, ma Afrika I saute, I le ipo le laulangi Dunedin o le ta'alonga soka I le aso wharaile nei. O le luaile o ta'amilisanga o le ipo le laulangi tamaitai, walau whaliei Salamasina, masai ei fo I le ipo le laulangi I whalani. O le tamaitai New Zealand o Anna Marie Cayley, o le awhaafoina le ta'alonga, lango iei Malaysia tamaitai New Zealand o Sarah Jones. Sa Malo Japani le ta'alonga mo Costa Rica I le malai Dunedin I le aso ananafi ua mautua I le avanua Japani I le ta'amilisanga o au mo le pa'u manofo po le 10 pita ilunga mo le ipo lalangi o le soka tamaitai. O le ta'alo Japani ma se pania I Wellington I le asonga fua asau ma o se ta'alonga I ono sa ili ei po ai o le anu mera mua I la lātou kulupu ai ta'alo Costa Rica ma Zambia I Hamilton I le taimi e tasi. Watu inatu le komiti mo tāpenanga o ta'alonga le Pasifika le whaasalaunga o ta'alonga ia Samoa ma Vanuatu. O le asonga fua na whaasilisila I le komiti o le au nanga o whaasalaunga Samoa ua mawaina le whaatanganga po le pule whaasalaunga I ta'alonga I le televise mo Samoa e siria male a feito la o le a whaasalalauina ai ia ta'alonga. Tala fawia male si ufonga le lamua mo le nei vaenga o le tae ao. Langi mamar se fo mau o tātou tunu e seisi fo I nei whao popongo tātou telefau mai Samoa e mea lo tutu pai. E leo mai le ofisa silio na tangaruenga se fo malo loina ai ono Dr. Alec Ekeroma. Whaasala launga se tasio tinana tuina I lunga o peng ta wha langi. Na ia whaitio I nai le whaatino o le tuipui pui o lana tamana nga I avel whanamai. E le vaenga I whaatino I tuipui pui o whanau. Lea na whaamtala I nal tina I lunga o peng ta wha langi. Na whaia le tui o lantama e au noa masa waila au na tuina iai tu tonu. Whai loa ai ono iau telefou. Wa tui na atu le mata aupu nef silingi ai se tali mai. A le vaenga o lo whaatino ina tui pui pui o whanau. E na ia au mai ai le tali manino o whaitio ngā lea fo itina o lea tunu. Sau noa ai ono wa umano ia longo te wila pati o ia lolo taita ia le vaenga o tui pui pui o whanau. Mai o le teibi lava e mō mai e le tali o le atu ina mai e loi lumo le atunu molo la tu se la fia. Mai le whamasinonga, wa toe talo sanga le tua le loi lalo mta opol te maita ia Sarah Skelton. E na ia toe whaawi I tua mōli angai valu se fulmaltasi e whaasanga I leta maitai. A e suia e le mōli angai tasi o le ngoi, au avea matangata whai ngā ruenga, e whaululu I ele vaenga o tupe mo au o nanga lau tele, ale mtanga ruenga o whamasinonga, o tua inga e whaasanga le tamaitai wai e to e sele ni al mtanga ruenga. Ai ile tali mai le fionga le whamasino sa whaatau teia le mata opo, ia le ia taua Derek Clark, e alanga te tau le tua leo o na o lato tu I natu se tusi tālo sanga, ma vatu ni mafua angai alanga te tau wai, o na toe tu ese mōri angai valu se fulmal tasi, mai le talia ina le tu fafonga to se tālo sanga. Ai e whaamaumonga le tua leo, e lus fulwafe tā lale au whai o seleni o lo tua ia il tamaita ia Sarah. Na udwa I wha I loa I leo e lato whaamaumonga, e tolu se la wafe tā lale au whai o seleni o lo tua ia I le tamaita I. Mai o le amtanga fo le tausanga nei, na wha I loa I le tua leo I mōlianga se tasi il tamaita I mtanga luenga o whaamsinonga, sa tua ia fo I whaatasi ma Sarah, ai wasuia nei ma whaongaina le tua leo e whaia mamoli mau. O le mata aupule nei wasavalia nei le 5 tausanga talu ona tula I mai, ma whaamalo loa le tamaita I lo tua ia, mai lon tu finga I le ofiso whaamisinonga sanga lue ai. O le vai aso nei wasa I niese whea ngai le vā leo le a onga matata SS Australia po le APTC,
ma le whaalapaputonga le lakapi Samoa. O le minista wa onga ta longa maanga nuu le fionga se ula Ioane na ia fafonga ina le saunoanga au tū. Whai masui o le malo e whaaftai e le APTC i se tō wha wa e whaapea fo i le lakapi Samoa mo le whaanaunga ina i ati nae le tā leni o lo i alo mwhana wa onga ma whaalau tele lātou tā leni maanga vaanga i le lumanai. O le ofisa silo le lakapi Samoa le fionga whale o mawaenga Vincent te whipule ai na whai masui o le pūlenga ma le laulau a whono e whaaftaia le langulanga sua le malo Australia te wala mai lalo lana ongam tātā SS Samoa e maua no ai whanau e una ia la lātou tā leni. Le fionga te whono le lakapi Samoa, le fionga tule epa lupe soli ai sai lele malia le ngoi, na o lasai ni 5 whaatasi maltama itai o le APTC Australia e whaamautu wai pepa o le whiangainga. Wa watu ne se lamta inga mtanga ruenga o leo i whale o lola aiti inu i tua ma tonu foi o le taulanga. Wa vaia le sau i luma o nisoni ngatu la fono sa na o atunu i whafo e vaia ai i tu tonu o le tātou atunu. O le aso ana nafi le te o le se fulmal tasi na oso whaia ni talavau se to lua se whale o loa i loto pā. Ma oso whaia se tasu i la ua i el tamaita e tuil masine tongi ei whaatau. Ma tau mo whaia te tala le masini ina ia ave le tupe. Na maua i mea po e ato le whale o loa le ngā yo inga i la ua ia. E le ima whaio na la ave ina se leni. Pau mea na wha mao nia mai o le whanguinu ma pepa sikaleti na ma whai o na tau fituli ma ave. Watu uina i lungo peng te wha ilangi ato i la ua i tō lua o lo manino la fōlinga i mea po e ata. Mantano sanga ilmtanga luenga o leo le mamalo le atunu i nisi latu te sila fini wha amtalanga e wha atatau ia i la ua ia. Ina ia ripoti ane ilmtanga luenga o leo. Wa tele sori ngatu la fono wha pe wha atino e televau te tono whale oloa. Ai mai se lava i whale oloa tangata mai a sia, ma o lo wha amawina e so se os wha inga lava i se ngā inga, e te tau fo i ona iei ma se wha o ngā lima, a leo i la tau e ana whale oloa, o nisi o tangata whainga wenga. O le tamai tai whātau oloa na a fia, whātau a tōru aso talu o na a mata le ngā wenga, ai tupu loa le whaale lave. E se mai lea mata opo, wa whaamaunia mai e mtanga luenga o leo, e lei o atu se tangi e whaatatau i ngā yo inga se tasi o tamaita i na malanga mai atunu i whafo. Na ia asua i se hipu vai inu i fōlingo se tamaita e whainga luenga le whale aingal perka bills il taulanga. E na watuai o na o anela na tau mawhana oka. O ata na whaalia ei na lafo i le tamaita i ni upuma mawha le tamaita i whainga luenga, ma ia whaalia i ni winga le tala whengai, Mtu maanga wha Samoa e fo ia ni wha fita huli. Ile tele o ni tustu singolo i lungo peng te wha ilangi le mamalo le atunu. O lo talo sa ngātua ia i lantou i ia foi au onanga. E le ngātau la lantou foi pito la au. Ai ia ono sa i foi tangata wha atau. Pea whai ai le ato atoa se au onanga. O tala fo ia mai Samoa manuil ni yaso le tātu atunu wha soifua. Malo ulo to faangalo o ama ngama panu faatasina ya u anu salende alofa
soifua ai lo uola o te ino ai le nei pe a fai hiwa ele langona va I va sale masaninga ile miliona oh my love I ofu ita ile tashoina le anga mama seinga I anei waliwa le biosina tama ita ilo ainga ai etuli ya ita a osa pailulu mana iyo ulima utifa mangalo malo uloto fa angalo mama panu fa atasina ya u anusalene ya lofa soifua ai lo uola o te ino ai lene pe a fai hiwa ele langona naisa afinga isia ufana ia puna pea le oli oli e o le fa ababau tu solamba po ame uma be afai for you salauta usala tuai matai ai tonu mea uma ile sila fanga le matai o te fa malo malo uloto fa angalo o ama mama panu fa atasina ya u anusalene ya lofa soifua ai lo uola o te ino ai lenei pe a fai hiwa ele langona atasina anusalene ya lofa soifua ai lo uola o te ino ai lenei pe a fai hiwa ele langona o te ino ai lenei pe a fai hiwa ele langona Mili. Patia. Lobat. Total foul.
Simalpo. Samoa, Finga wia imai o ituti no uma eva vai. Si o aole amai moa, Vesilita maboa ile ingoa. Ne pese ise seva engane ile atoa. Pati mapole amai moa, Memuole pese tu sapele iloa. Beana tonulea, ofia fia nga fasa boa. Esili lavalo ufama sandi, fia nga uama sani ai. Teo no me ai, me ai se faiti o mai. Si toia ina, na nava ai ua tausua ina. Masalo sa inu i se wha mafua se ainga. Le whana ua tau whetuliane, tau mawhai e tau ave i le whale. Tupe aia o anga lava o le fia fia. Pati mapole au mai moa, me mua le pese tu sapele iloa. Me ana tonu lea, o fia fia nga fasa moa. E sini lava lomu fa amasani, fia nga ua masani ai. Te ono me ai, lea i se faiti o mai. Ia e mana tua, o fia nga ua le sualua. O siva mai fafo, to aanga nisi e hao. Isini lava lo whaamasani, fia nga ua masani ai. Te ono me ai, le ai se faiti o mai.
Lava. You know, in Samoa, English is not our first language, but like the rock, we are try very hard. So, let me say, check this out. You walked into the room and put a smile upon my face, smile upon my face. Do you still remember? I said, please don't leave too soon, 'cause I really wanna know your name. I'll never forget that day. Now we have come a long way, and time goes by so fast. Time goes by so fast. You know I'm tired. You taught me to love again and put trust back in my heart. 'Cause you ain't my sweetie pie or the apple of my eye. You were that amazing, humble girl that's running around my mind. Whatever I do, you know, no matter near or far. Wherever you go, I go, my darling. Wherever you are, I are. Wherever you are, I are. It ain't so hard to be so lost in the love you found. Lost in the love you found. 'Cause the beauty that I can see goes deep within yourself. Deep within yourself. You bring out the best in me. Put my feet down on the ground. Feet down on the ground. Both of them. And all the love you share with me, my baby, I'm gonna mix it with the sound. You know, mix it like a salad or chop suey. 'Cause you ain't my sweetie pie or the apple of my eye. You were that amazing, humble girl that's running around my mind. Whatever I do, you know, no matter near or far. Wherever you go, I go, my darling. Wherever you are, I are. Wherever you are, I are. Too low, excuse me. Ngakale fight ya besele ile ya masis wa fika le vives foi ingalo le fetawi mai ve ape fiu fa pipi ya ngango ko ka ape o oi pa ku ka ole pitch English ngeila sa muta ka ole broken English kelele ese senga le o se meleanga pe ya like fusu ese umapanga sa uma se liwa ai oka mayanga nei mo so lo ingal fi romantic wala kama uma ya ku kongi sauti na sai mingi kipir kele fongi kule angry baby singi sek ya le baby la le pe tamboy o ele sa mala ai fa o mai palu ke ku mai ku kongu ai fetawi makwa oi oh my god friends how wang e ko you ain't my sweetie pie or the apple of my eye. You were that amazing, humble girl that's running around my mind. Whatever I do, you know, no matter near or far. Wherever you go, I go, my darling. Wherever you are, I are. Wherever you are, I are. You said that I was gifted. All I had to do was use it. If I thought that I was gonna lose it, there wasn't one doubt in you. Out of the blues, I don't know how, but you just knew it. You said to me, baby, you're gonna make sweet music. You ain't my sweetie pie, or the apple of my eye. You were that amazing, humble girl that's running around my mind. Whatever I do, you know, no matter near or far. Wherever you go, I go, my darling. Wherever you are, I are. Yeah. Wherever you are, I are. Who knows? Maybe there was a wherever you is, I is. You know, they so love each other. Wherever you shop, you shop. Wherever you swim, I swim. Wherever you go, I go. I follow you around. Wherever I come, you come.
na o ita ta o to mai o autafa musu musu mai ilo talinga se tau maia telefoni dia ia ta ita awane I engalo ina le ta whengainga
Ai o ma fau fau nge tupu pe ia so oma le fieva aia oi le mana me I taimi oma lo fatu ape yo ma fau faunga mo onga mo oelo uau ia soma ole sami o maunga mavao o te tawasa ai o whainga tamatinga o mea uma o te inu ia Sawi oelo wau si tau maia o na o ita Ta oto mai wau tafa musu mai ilo talinga Si tau maia e telefoni Dear Iata Ita Awane I engalo Ida Leta Penga Ole Sami o maunga mavao O te tawasa ai Whainga tamatinga o mea uma o te inu iai Ole sami o maunga mavao o te tawasa ai O whainga tamatinga o mea uma o te inu iai Ole sami o maunga mavao o te tawasa ai O whainga tamatinga o mea uma So
over, baby girl, come on in. You know it's been quite a while since I seen you again. Let's reminisce when we first kissed, baby girl, and you I miss back in the day. We lit our minds in a dream. A blessing from up above, couldn't really get enough whenever you are near, baby. Don't you ever feel? So if you want some loving, I can give you some of loving. We can both make some love and make you feel alright. If you think that I need you, come on up. Come on nobody down. You can wipe away my tears. Wipe away my tears. And if you think that I need you, come on up. Cover
Papa.
mi amor, tú sabes lo que quiero. Me dices que no entiendo, sé que estás mintiendo. Te pido por favor, me tratas como un tonto. Decide de una vez, me estás volviendo loco. Que sí, que no, que nunca te decides. Yo sé que tú me quieres y no me lo dices. Que sí, que no, que nunca te decides. Tú sabes lo que quiero, ya no me lo dices. Que sí, que no, que nunca te decides.
fia fata si pea ma o e ile ni olanga e mana tu ayo e you falling ata no matter fia amio tau sa afia falling my suna o so manatu betelo famonia te au e fai mo fio na fa apupu be a fai ua e musu so ia o e lautia le lupele no filifilia e monia le upu tusia pupula le ngata ai fasia se me a fai ngata all only love a fia e ui na liua pe ole vai o sina falling my suna o so manatu betelo famonia te au e fai ngo fio na fa apupu pe a fai ua e musu tofa soifua la upelelo momo ua le tolau e motu sia tanu le tu inanau fifa atasi e fa avavau falling my sunga o so manatu betelo famonia te au e fai ngo fio na fa apupu pe a fai ua e musu tofa soifua la upelelo momo ua le tolau e motu sia tanu le tu inanau fifa atasi e fa avavau
fatuai ona ono uano se uma o aponga maua sanga luena awai mau ua whainga tatele no ufatu toina alele
ngata ua whaamali e nga ele awa ele ngata ilo manao ai e moa nui ta whai ngata pe tai o no a inga e te mali e ato atoa pe a ewa ai atu ua vela mai le koko Samoa
Nale mai moana, le tala, le tala, lunga, lunga, le atala.
pese nei pese fia fia pese alleluia pese fia fia ina o mawale ona o mautinoa wa esani mai le amanoa ona o fia fia ilea e ala tula upeselea pese fia fia pese alleluia pese fia fia ina o mawale te whaawhetai mo le tala lele wa e amai mo te samali ai i lalo nei e lau i ula e la lele pese fia fia pese alleluia pese fia fia ina ua o mawale ola se ua fia fia ina tula I ma pese ya e pese ma whaapetai ine I manu ya wa au mai pese fia fia pese alleluia pese fia fia ina ua o mawale
mea ngā i whakarongo mai nei pesa tenu o sala tei. O sa ili mai Yesu leo Matui tui atu I lauloto Na te pia maua sina manoa E pia paalongo I so leo Pe te pia maua o le manuia O le ola I le langi Wai e saunia E le toi paalongo ai se tangi E le toi ai se paanonoa E le toi ai se paanonoa Na ole oli oli e le aunoa E le toi o tipo se tasi Le ai se masiasi Le toi ai se panono Ole ama puta ina maya Ile oli oli male pia pia Matu ina tu olona vinga Ile pese po wale apa ia Ole apio angale na ole atua Wau maona saudi a moi taua Ai a whai e te li sauni I le langi le tanu umoni Oi ina e whai le a mou topi I le toi ai se panono Na ole oli oli e le aunoa E le toi o ti poi se tasi Le ai se masiasi Le toi ai se panono E le toi ai se panono Na ole oli oli e le aunoa E le toi o ti poi se tasi Le ai se masiasi Le toi ai se panono E le toi o ti poi se tasi Le ai se masiasi Le toi ai se panono Te lingo le alanga Ua so o ai atu vasa Ua lolongo I le atala Ua moe nei fonga le fasa O tupule fai mau tama O moli ala au I fonga Tama whana au la mana O sapi Samoa I le maasala wha Mali e toa malo tau E atunu ua o tama whanau E whaea ea Masiki oe I le wātea tea E langona lawa I si o toto E te whatu Samoa I tō loto Wala I ona e malo O tō whai wau ale mo e malolo Wale ngatai whaangatama Aole kuna ole mala malama O mai ole mawhau whau Matematika male poto salalau
le atangai whaakolo kiki, kolo whesa masai ene tisi, tusi tala matati whanga, i ronga Samoa i whawhia whianga. Ua sisi wala au o le vau, nā i nei o sa le vau, e tāpua inga, e tūpo tūau. Ta aina tu I whangalilo, aole nei lava wa whamanino. O tō whaai e Samoa, ka whana whaau I le wānimo nimo. Mali e toa malo tau, le atunu au tamawhanau, e whaaea ea, masini oe I le wātea tea. E langona lava isi o toto, e te o whatu Samoa I tō loto, wala I ona e malo, o tō whaibau ale mo e malolo. Wala I It's just me. I would feel like it's just me. I would feel like it's just me. I would feel like it's just me. I'm all by myself. People telling me I wouldn't leave. No, you won't. But my sister said move on and believe in myself. Praying to my God will I succeed. Only He knows what He has in store for me. So I'm telling you, gotta keep on trying, it's not too late. Cause I'm all by myself, keep the faith, it's just me, yeah. Gotta keep on trying, it's not too late. Don't give up on your dreams, they'll come true if you believe that's just me, yeah. Mama always taught me how to sing. I was just a young boy, didn't know a thing. So much, yeah. Been around the world and met new friends. So much. But I'm growing up, what should I do? But I hear my mama say, gotta keep on trying, it's not too late. Cause I'm all by myself, keep the faith, it's just me, yeah. Gotta keep on trying, it's not too late. Don't give up on your dreams, they'll come true. If you believe that's just me. Never give up, no. When they talk about you, never give up, never give up, never give up. When they're laughing at you, never give up, never give up, never give up. Listen to me say, never give up, never give up, never give up, no. He will always be there. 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 Gotta keep on trying, it's not too late. Cause I'm all by myself, keep the faith, it's just me, yeah. Gotta keep on trying, it's not too late. Don't give up on your dreams, they'll come true. If you believe, gotta keep on trying, it's not too late. Cause I'm all by myself, keep the faith, it's just me, yeah. Gotta keep on trying, it's not too late. Don't give up on your dreams, they'll come true. If you believe, gotta keep on trying, it's not too late. Cause I'm all by myself, keep the faith, it's just me, yeah. Gotta keep on trying, it's not too late. Don't give up on your dreams, they'll come true. If you believe, I would feel like it's just me. I would feel like it's just me. I would feel like it's just me. I'm all by myself.
le ai ai fai mai. Petarai ngai a atamu te ai male afu. Ai leo le tau toto, mai fai fai whangongo, mai lau fai lele le saulo malele. Ile ai ai fai mai. Petarai ngai a atamu te ai male afu. Ai leo le tau toto, mai fai fai whangongo, mai lau fai lele le saulo malele. Ile ai ai fai mai. Petarai ngai a atamu te ai male afu. Ai leo le tau toto, mai fai fai whangongo, mai lau fai lele le saulo malele. Ile ai ai fai mai. Petarai ngai a atamu te ai male afu. Ai leo le tau toto, mai fai fai whangongo, mai lau fai lele le saulo malele. E sau ia, ta pia pia lele te ni manai ia. Paangalo mau, paala vela e pese pese mai ia. E mata ata pe vai la ala a miliona umalava. I fuma sau ia ta pato pa wala valia. O te tia se patau o loa ai mata ata. Tau sisi bea lele o longa va i fa mata ngata. E sili sa o loa te ai o se bea o te whaia mo o he. E televisi ko kona pata whaia telefo i mamoe. I sau ia ta pia lene te ni manai ia. Paangalo mau, paala vela e pese pese mai ia. E mata ata pe vai la ala a miliona umalava. I funga sau ia ta pato pa wala valia. Le pona le ngao le ngutu o so ua e tangi ai. Pa a pe oe o lo au le lei o te pepe i ai. Ai ui i lea sau ia ta o ua e vai. E sau ia i ta pia le ne te ni manai ia. Pa anga lo mau pa la vela e pese pese mai ia. E mata ata pe vai la a miliona umalava. I fuma sau ia ta pato pa ua la valea. O te tia se patau o loa ai mata ata. E tau sisi pea lele i longa va i papo mata ngata. E sili sa o loa pia i o se mea o te whaia mo ohe. E tele ni sua kona mata a whaia tele ko i mamoe.
kese mai Mata ata me vai la ala a miliona o lava I fuma sauia ta pa to pa o la valia Sauia ta pia le te mi manai Pa na lo mo pa la vela kese mai Mata ata me vai la ala a miliona o lava I fuma sauia ta pa to pa o la valia I fuma sauia ta pa to pa o la valia I fuma sauia ta pa to pa o la valia You can hear your 5 selections for a quarter and somebody else's songs when yours are through. I got good Kentucky whiskey on the counter and my friends around to help me ease the pain till some button pushing cowboy plays that love song, and here I am just missing you again. Yeah. Please, mister, please, yeah, don't play B-17. It was our song, it was his song, but it's over. Please, mister, please, yeah, if you know what I mean, I don't ever wanna hear that song again. Ana o inanitsupe itaimi